Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019 ini bisa menjadi momentum untuk meningkatkan kinerja di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Peningkatan kinerja ini akan berdampak nantinya pada kesejahteraan warga, lantaran segala sesuatu permasalahan bisa diselesaikan dengan baik wan cepat. Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019 ini bisa menjadi momentum untuk meningkatkan kinerja di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Peningkatan kerja ini akan berdampak nantinya pada kesejahteraan warga, lantaran segala sesuatu permasalahan bisa diselesaikan dengan baik wan cepat. Momentum ini pun bisa menjadi peningkatan kinerja bagi anggota dewan wan sekretariat di DPRD Banjarmasin, sehingga dapat dengan tanggap merespon aspirasi warga di Kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahakan anggota DPRD Banjarmasin, Arufah Arif, wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna istimewa hari jadi ke-493 Banjarmasin di DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Kamis 19 September 2019. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun berharap di sisa kepemimpinan Ibnu Herman, sabarataan visi misi nang telah diprogramkan dapat dituntaskan dengan baik, sehingga keinginan untuk mensejahterakan warga Kota Seribu Sungai ini bisa terlaksana. Arufah Arif pun mengaku sangat mendukung berkaitan dengan keinginan Ibnu Herman untuk menjadikan Kota Seribu Sungai ini menjadi sungai nang terindah se-Indonesia. Namun dukungan yang diberikan kada hanya turut menganggarnya di DPRD Banjarmasin, tapi harus adanya dukungan jua dari seluruh komponen warga untuk menjaga sungai-sungai di Banjarmasin terbebas dari ratik. Sehingga perlu lebih gencarnya lagi sosialisasi supaya warga kada membuang ratik ke sungai. Dibenahi, di apanya, dipercantik itu kan. Nah, itu tentunya anggaran APBD kita tidak mungkin untuk bisa mencukupi. Nah, oleh karena itu, di pemerintahan Ibnu Herman ini ingin menjadikan sungai terindah di Indonesia, ya kan. Tentunya kita visi misinya dengan kota pariwisata, ya kan, pariwisata berbasis sungai. Ini tentunya kita sangat mendukung bahwa ini akan memberikan kebijakan, yaitu anggaran untuk mempercantik anu, sungai Kota Banjarmasin.